Assalamualaikum teman, bertemu lagi dengan channel Joel M. Oke, pada kesempatan kali ini kita akan membahas dua cara membuka Facebook agar mood gelap ya, atau dark mood ya teman-teman. Oke, sebelum kita melanjutkan ke pembahasan atau tutorialnya, seperti biasa mohon teman-teman klik subscribe dan tekan pada tanda lonceng untuk selalu mendapatkan video tutorial menarik lainnya dari channel Joel M ya. Oke, teman-teman, langsung saja kita menuju ke pembahasan atau tutorialnya ya. Nah, yang pertama, teman-teman buka Facebooknya dengan browser bawaan handphone ya. Nah, di sini saya menggunakan Samsung ya. Nah, jadi caranya, teman-teman masuk ke Facebook terlebih dahulu ya, teman-teman. Oke, jika sudah dimasukkan email dan password, kita masuk ke Facebook ya terlebih dahulu ya. Nah, seperti ini sudah masuk. Nah, inilah Facebook yang ada di browser bawaan handphone. Nah, seperti ini ya. Oke, setelah itu kita pilih pada garis 3 ya yang ada di pojok bawah. Dan cukup mudah, di sini ada tampilan mood gelap ya, teman-teman. Maka sekarang kita aktifkan mood gelapnya di Facebook. Oke, sudah tampil ya. Oke, ini adalah dengan cara kita buka dengan browser bawaan handphone ya. Dan yang kedua, caranya kita harus download sebuah aplikasi yang ada di Play Store ya. Nama aplikasi tersebut adalah Download Theme for Facebook. Sekarang mari kita install aplikasinya. Oke teman, jika sudah terinstall, mari kita buka aplikasi. Nah, seperti ini ya tampilannya, kita save. Dan juga demikian, sekarang kita masuk ya, kita masukkan email dan kata sandi ya. Oke, jika sudah dimasukkan email dan kata sandi, sekarang kita masuk ke Facebook. Dan akan tampil seperti ini. Nah, ini adalah Facebook yang kita masuk melalui aplikasi Darmo Theme for Facebook ya. Nah, di sini akan tampil Facebook secara mode gelap atau dark mode ya teman-teman. Oke, semoga bermanfaat ya untuk teman semua. Inilah dua cara untuk menggunakan Facebook secara dark mode atau mode gelap ya. Oke, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua ya. Salam sukses dari channel Joel M dan saya akhiri. Assalamualaikum.